O duniyawo jephru ni jora kaham afro joto borokno nini gana tongnai phia jephru ni jora hamya phayo afro khe nini gana kebo masa phano tongla jephru baksa borokni jora hamya phayo afro bono kebo yagrambui naharya afro joto borokno bini o chaya no se rombo sudo chibuk simia baksa borok bo chibuk hai bis ganang ango chibuk no jeng bo chibuk bis tong bo chibuk bis krei sinoi mano phia borok munchu no sabo bis ganang krei abo sininani sini thani belai kutuk kebono hamjak mani abo chaya klaya phia kebono chalak emang phunogoi kok saboi bini hamjak mano thungoi ya kare rimani abo se chaya klayo o duniyawo borok rok je klaikhe manmani jinis no jephrubo obahela khlayo kok sanani joto borok no rungo phia baksa borok saimanya je bo kok bo phru bo jaga butikhe sana nang tei bo jaga siring tongna nang buri borok kaijak thangmaya gulo bwsaini nok ni borok jesek phano hamya wngthu phia bwsai kaham hinkhe joto buri borok no kosto no soijo khlai tongmano kebo asok bo jora kwrwi wngya haifano baksa borok ang tak biji kho ang kok saimaya kho ang ulo no kol khainai hinui je kunu kaisa karon phonogoi riwo no phia je borok no bini khani hinwan soknai bono no jephru phano borom rinai nono care khaioi kahama khe toninai